Halo teman Alinia, kembali lagi bersama saya Anissa Rahmawati. Saat ini saya sudah berada di Skadron Udara 17, tepatnya di Pangkalan Udara TNI AU Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur. TNI Angkatan Udara mengukir sejarah untuk pertama kalinya Joy Flight with Padi Reborn di ketinggian 15.000 kaki. Jika teman Alinia biasa menonton konser di lapangan, tentunya kali ini berbeda, yaitu di udara. Kira-kira bagaimana ya euforia kolaborasi antara TNI Angkatan Udara dengan Padi Reborn, dan akan membawakan lagu apa aja? Simak liputannya bersama saya di pesawat A7305. 7305. Dalam rangka HUT ke-73 TNI Angkatan Udara yang jatuh pada 9 April dan HUT ke-22 Band Padi Reborn pada 8 April 2019, Padi Reborn tampil dalam pertunjukan live musik di udara bertajuk Joy Flight with Padi Reborn. Acara ini baru pertama kali diadakan di Indonesia selama kurang lebih 1 jam. Pertunjukan musik ini digelar di dalam kabin pesawat Boeing 737 milik TNI AU Skadron 17 dengan nomor penerbangan A7305. Pesawat lepas dari Pangkalan Udara TNI AU Halim Perdana Kusuma Sabtu 6 April 2019 pukul 8 waktu Indonesia Barat. Dalam penerbangan ini, Padi Reborn membawakan lagu-lagu hits yaitu Begitu Indah, Mahadewi, Tempat Terakhir, Semua Tak Sama, dan Sobat. Fadli, sang vokalis, juga sempat berduet dengan Kasubdispenum TNI Angkatan Udara, Kolonel Sus Muhammad Yuris. Acara ini juga dihadiri oleh beberapa sobat Padi, peminat dunia penerbangan, dan rekan media massa. Ternyata main di atas ketinggian 15.000 feet di atas permukaan laut itu sangat merasa menegangkan sekali. Karena apa? Karena ternyata ini adalah yang pertama kali kita lakukan di atas pesawat. Mungkin kalau dulu kita pernah lihat mungkin akustik apa segala macam mungkin sih biasa ya. Tapi ini benar-benar kita mengeluarkan semua power yang ada, power listrik maksudnya, power listrik yang ada di dalam pesawat itu, terus habis itu dibantu dengan beberapa equipment maupun alat-alat pendukung yang lain sehingga suasana konser itu terasa banget di atas pesawat. Dan bukan hanya kita yang ngerasa, tapi penonton juga ngerasakan semua. Dan tadi terbukti Sobat Padi juga tadi yang datang di situ juga ngerasakan seperti benar-benar kayak konser. Jadi bukan seperti kayak apa namanya, kayak remeng-remeng gitu. Kalau orang Jawa bilang itu agak rengang-rengang gitu, kayak dikit-dikit dengar suara gitu. Tapi ini semua serba jelas karena ini memang sudah dipersiapkan oleh bapak-bapak dari TNI Angkatan Udara yang sangat luar biasa sekali. Lantas bagaimana perbedaan konser di darat dengan di udara? Beda. Nah, terutama sekali yang ngerasa kesulitan ini Yoyo. Karena dia kan kita harus stabil semuanya. Jadi dia tadi agak mukul simbalnya agak ini. Pokoknya semua kan tergantung dari ini, semua kan mungkin seperti kayak album Padi yang kelima judulnya Tak Hanya Diam. Tak Hanya Diam itu maksudnya tidak statis, selalu bergerak ini apa namanya, contohnya nih Tak Hanya Diam ini ada konser Tak Hanya Diam ini karena semuanya serba bergerak, tidak statis. Dan butuh keseimbangan yang luar biasa mungkin ya yang bisa ngerasain tuh dia, yang gimana cara dia mengatur ritme ritme bermainnya dia. Dan kita juga tadi saya sama Rindra juga kerasa banget ketika udah agak sedikit oleng, Rindra harus ngeliatin saya juga sama-sama ngeliatin gini. Dan ini merupakan kolaborasi yang kita implementasikannya di atas pesawat, di atas udara, dan ini menjadi sebuah inspirasi ya buat masyarakat semua bahwa TNI Angkatan Udara ini benar-benar ingin membuktikan bahwa TNI Angkatan Udara ini eksis dan inovatif dan memang bertekad untuk selalu memberikan yang terbaik buat masyarakat bangsa dan negara. Acara ini banyak sekali mendapat pelajaran dari sini. Bagaimana TNI Angkatan Udara bisa berkolaborasi dengan teman-teman dari masyarakat sivil, beda budaya, karakter, dan sebagainya. Seperti arahan dari Kepala Staf Angkatan Udara, di tahun ini kita betul-betul mengedepankan kemanunggalan bersama rakyat. Artinya, TNI Angkatan Udara mendekatkan diri ke masyarakat itu bukan hanya isapan jempol belaka. Bahasa tentara itu tidak ada yang seperti di media sosialnya TNI AU. Bagaimana dia bisa merangkul masyarakat dengan bahasa yang digunakan oleh masyarakat secara umum. Nah, sekarang kami buktikan lagi secara nyata bahwa TNI Angkatan Udara bersama Padi Reborn
bisa melaksanakan sebuah konser mini di atas pesawat ketinggian 15.000 feet, ya 15.000 feet. Tidak semudah membalikan telapak tangan. Memang pada awalnya Kepala Staf Angkatan Udara memerintahkan kepada Dinas Penerangan Angkatan Udara untuk bagaimana kita memeriahkan acara ulang tahun TNI AU ini dengan acara-acara yang inovatif, lebih dekat kepada rakyat. Kami TNI Angkatan Udara meskipun diikat oleh berbagai norma-norma kemiliteran, berbagai macam aturan, kami bisa nyampur dengan masyarakat sipil. Karena kami memang dididik ini untuk berperang. Karena kami juga ini dari rakyat, oleh rakyat dan untuk rakyat. Bagaimana menstabilkan pesawat saat live musik berlangsung? Waktu kita konser di belakang tadi, di belakang itu, di depan kosong. Kita tambah dengan karung pasir di bagasi bawah. Sehingga pesawat kita tidak begini. Ya, tidak begini. Jadi tetap level meskipun semua orang berkumpul di kabin belakang. Sedikit saja error bisa berakibat fatal. Makanya selalu ada the sky is vast but there is no room for error. Langit itu luas sekali tapi tidak ada sedikit pun tempat untuk berbuat salah. Termasuk pesawatnya. Jadi betul-betul dihitung, mayor penerbang safety menghitung, kapten penerbang kondisi juga menghitung bersama kru. Tidak boleh ada yang salah hitung. Center of gravity itu betul-betul harus dijaga keseimbangannya. Kalau tidak, nanti konsernya pesawatnya begini terus. Karena berat belakang. Apa harapan TNI ke depannya? Tidak ada lagi. Ada tentara di luar itu petantang-petenteng sok jago, nggak ada. Jadi kami ini tentara langit, pahlawan hati. Tapi jiwa perang harus tetap diasah. Itulah makanya militer. Tidak ada hubungannya orang yang punya jiwa perang tinggi dengan kekerasan. TNI meskipun dilatih secara keras, tapi bisa bergaul dengan masyarakat sipil secara lembut. Artinya lucu sih kalau di Twitter. Jadi dia nggak terlalu kaku gitu kan. Yang kita tahu militer itu kan kaku gitu, tapi di Twitter TNI AU sendiri itu Erminya itu sangat-sangat manunggal dengan rakyat. Ya, jadi akunnya itu informatif banget ya, kayak kekinian banget. Jadi kita membuat orang tertarik lah buat ikut kegiatannya, buat ikut kuisnya. Aku juga sebenarnya awalnya nggak tahu ya, cuman pas tiba-tiba nongol di feed aku, kayaknya ini seru deh, ikut deh. Nggak tahu kebenaran deh. Bagaimana harapan masyarakat di Indonesia untuk TNI Angkatan Udara ke depannya? Semoga TNI AU semakin jaya, profesional, integritasnya semakin ditingkatkan, dan semoga tetap menjadi pelopor buat pertahanan udara dan keamanan Indonesia. Semangat buat selalu menjaga kedaulatan NKRI. Untuk TNI Angkatan Udara, selamat ulang tahun, semoga tetap jaya dan semoga terus membanggakan Republik Indonesia. Selanjutnya, apa harapan Sobat Padi untuk band Padi Reborn? Harapannya terus menjadi legend dari musik Indonesia, luar biasa. Terus kemudian juga album barunya, karya-karya terbarunya juga kita akan selalu tunggu dan support terus.